Hai kawan semua, apa kabar? Salam jua-jua, sahabat online, sahabat potret harianku blog. Ini namanya buah keras ataupun sering disebut dengan kemiri. Kemiri ini sangat banyak gunanya, contohnya untuk campuran memasak untuk bumbu ataupun sering dibuat menjadi campuran makanan, atau ada juga yang membuatnya untuk menjadi minyak kemiri untuk kelembutan rambut. Tetapi hari ini saya ingin memberi satu topik di mana kemiri ini sangat bagus dibuat untuk mengobati sakit batuk. Inilah cara proses pembuatan kemiri untuk menjadi obat batuk. Terlebih dahulu kita bersihkan satu persatu. Setelah bersih seperti ini, kemiri ini akan kita bakar sampai betul-betul gosong. Inilah cara pembakaran kemiri untuk obat batuk. Ini kita biarkan kemirinya sampai betul-betul gosong atau betul-betul hitam. Setelah hitam, minyak kemiri ini akan jadi sangat alami sekali. Ini kita biarkan sampai berubah warna. Kemiri yang sudah berubah warna menjadi hitam seperti ini, kita biarkan sampai betul-betul minyak kemirinya itu keluar. Karena minyak kemiri yang betul-betul menjadi obat, ini warna hitam inilah yang sangat bagus untuk menjadi obat batuk. Setelah kemirinya betul-betul gosong atau berubah warna menjadi hitam, kemiri ini akan kita ambil minyaknya dengan cara menggosokkan kemiri yang hitam ini kepada sendok. Jadi minyak kemiri yang tertinggal di dalam sendok inilah yang sangat bagus untuk menjadi obat batuk. Jadi inilah proses pengambilan minyak kemiri untuk obat batuk. Caranya, kita ambil kemiri yang sudah kita bakar, kemudian kita gosok-gosok seperti ini supaya minyak kemirinya itu keluar. Kita tekan terus. Setelah habis, nah ini dia kawan-kawan, kita ambil lagi, kita gosok lagi untuk ambil minyaknya.
Jadi minyaknya inilah yang sangat bagus untuk obat batuk. Biasanya batuk yang kering, batuk yang sudah lama akan sembuh dengan minyak kemiri ini. Untuk pemakaiannya sangat simpel sekali kawan-kawan. Simpel tapi maknanya atau khasiatnya sangat luar biasa. Setelah minyaknya sudah ada seperti ini, kita tinggal menempelkan minyak kemiri ini ke leher kita atau bisa juga ke dada. Aromanya sangat wangi. Wanginya luar biasa. Setelah jadi seperti ini, kita hanya tinggal menempelkan pada leher kita atau pada dada untuk mengobati batuk yang sudah lama. Jadi untuk membuat obat ini menjadi obat batuk, kita tempel pada leher kita. Contohnya seperti ini kawan-kawan. Contohnya seperti ini. Minyak kemiri kita tempelkan berulang-ulang. Kemudian kita ambil lagi. Kemudian ditempel lagi sampai betul-betul di leher kita betul-betul hitam. Tetapi walau hitam, aromanya sangat wangi dan khasiatnya sangat luar biasa, kawan-kawan. Jadi apabila ada kawan atau keluarga yang batuknya tidak sembuh-sembuh, buatlah seperti ini. Biasanya cepat sembuh. Kalau dalam orang Karo, ini namanya dibajai. Inilah petua-petua suku Karo pada zaman dahulu untuk mengobati batuk yang menahun yang tidak sembuh-sembuh. Sisanya ini kita pergunakan untuk besok. Biasanya setelah digunakan 1-3 kali, batuk akan cepat sembuh. Terima kasih teman-teman sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan di-subscribe. Semoga bermanfaat, semoga berguna, dan salam jua-jua, dan terima kasih.